Nā, kua puta te tauākī i te tāhuhu rangapū o Whakaata Māori, arā, i a Pāora Maxwell. Nāna kē te whakatau kia kaua e whakapāho i te haka a Te Iti Kahurangi i Te Matatini i tēnei tau. Hei tā Maxwell, ko te take i pērā ai tāna whakatau, he hiahia nōna ki te tāwharau i te mana o Whakaata Māori me te mana o ana kaimahi. I puta tērā kōrero i a Maxwell i a rātou ko ngā rangatira o Whakaata Māori e hui ana ki mua i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata i te rā nei. I reira hoki a Edena Smith hei taringa mō tātou. Kei te ū tonu te tāhuhu rangapū a Whakaata Māori ki tāna i whakapono ai. What motivated me really was a protection of the mana of Māori Television and a the protection of the mana of the people that work there. Nā ngā kaimahi anō i whakatahuri i tērā kōrero kia pāho anō te haka a Te Iti Kahurangi. Engari hei tā Metiria Tūrei, nā tēnei mahi i pā Whakaata Māori i te whakamā. Actually he eroded that mana and I think he needs to be re clear and upfront with the public about that because he needs to rebuild the reputation of Māori television as an independent public broadcaster for Māori. Hei tā Paora Maxwell, kāore anō ia kia kōrero ki te kaiārahi o te kapa a Kingi Kiriona, engari hei tāna kāore he wairua kino i waenga i a rāua. Ki ahau nei, āe, kua tau te rangimārie, ko taku hiahia ā, ā te wā, ā, ka, ka, ka noho, ā, Ka noho māua hei kōrero, ā, hei tino, ā, hei tino, ā, whakapounamu ngā moana pea. Ko te pātai ki a Maxwell mehemea e tika ana māna tērā whakatau i tua atu i āna mahi hei whakahaere i a Whakaata Māori. Kei ngā tumu whakarae o ia kaiwhakapāoho ērā mahi. I tēnei wā hoki kei te whiriwhiri a Whakaata Māori mena ka hunuku rātou. We haven't emphatically ruled out staying where we are, but we are looking South Auckland, West Auckland where there are big communities of Māori. We're also looking in Central North Island partly because the large Māori communities and partly also because they're very close to Auckland. So we're also looking in Rotorua and in Hamilton. Heoi, e 2 tau hei whakatau i tērā take, kāore e kore ka rangona anō ngā whakaaro a te iwi Māori e tinana ai te kōrero, mā rātou, mā tātou. Irina Smith, Te Karere.